Nyob zoo os, leej twg xav tau kuam no ces hu nawb. Cov kuam no zoo nkauj heev, cov kuam no, cov no yog kuam dawb os. No peb ua kuam tau 20 tawm lub xyoo no, leej twg xav yuav no tus no yog tus tswv kuam kiag ntag na. Wb yog tus ua. Leej twg xav laib no ces hu tau na, muaj npawb xov tooj nyob hauv no, message los yeej muaj tib si os. Cov no yog kuam dub na, peb muag laj qha xa xwb os. No peb muag laj qha xooj xwb na, leej twg xav laib no ces hu tau. Tus qi pheej pheej yig xwb. Muaj message muaj npawb xov tooj tib si nyob hauv no, leej twg xav tau ces hu tau. Zoo nkauj li no na. Yog kuam no kuam kuj swm tiag tiag os, sab hauv no zoo li no na. Nws tsis muaj cuav li os. Kwv tij neej tsa leej twg xav laib no hu rau tus me nyab no tau os. Ua ntawm peb txhais tes los mus na yom, nws yog kuam kub twm tseem tseem na, zoo nkauj heev. Peb ib txwm muag tau 20 peb caug xyoo no yeej yog kub twm dawb os, kub twm dub os. Cov dawb yog cov no na, cov dawb los zoo nkauj heev na, tseem tseem kub twm dawb os cov no na. Cov no kub twm dawb ne, leej twg xav laib no ces mam hu los thiab mam li nug mam qhia tus nqi na, peb muag laj qha xooj laj qha xa xwb os. Yuav nyo no los nws kuj muaj nws ib tug nqi, mam li sib tham na. Txawm muag xooj ntau yom. Muag xooj xa, peb muag xa txij li, cov dawb no ces yog peb muag xa ces txij li 20 tus mus ces peb ua laj qha xooj rau nej os, 20 mus hais 25, ib li ntawd ces laj qha xooj peb kuj muaj them thiab. Yog hais tias yuav ntau lawm ntau pua peb kuj muaj promotion thiab os. Zoo nkauj heev cov no. Cov no ces tsis koob qhov kiag, cov no zoo nkauj, zoo nkauj. Ho cov dub no ces yog tias yuav tsawg no ces kuj tsis kam muag nyuaj thiab yom. Peb muag xooj xwb os. Nws tus laj qha nyuaj, yog laj qha xooj nws yeej muaj nws, yuav ntau txij li 50 mus hais 100 tus lawm ces laj qha xooj. Zoo nkauj heev. Cov loj los muaj, cov ntsab los muaj, cov me me los kuj muaj thiab, cov ib tes tuav tau ob tug los muaj na. Peb poj niam ces yog siv cov no, no yog kuam poj niam na. Ho peb cov kuam txiv neej ces yog cov loj loj no na. Cov no mas peb poj niam tuav ob tug tsis tag os, yog kuam txiv neej kuam loj lawm. Peb poj niam tuav ces nws tuav tsis tag. Loj loj peb sab tes tuav ib tug xwb, ho yog kuam poj niam los muaj, kuam poj niam ces cov no na. Cov no ces peb ib txhais tes no tuav tau ob tug na. Kuam poj niam los muaj, kuam txiv neej los muaj. Leej twg xav tau no ces hu tau na. Muaj tus laj qha xooj laj qha nyuaj tib si os. Ces leej twg los pom los xub comment phem phem rau peb thiab na. Peb ua yeej yog tseem tseem kuam kub twm dub thiab tseem tseem yog kub twm dawb xwb na. Leej twg los pom los ces txhob sau ntawv phem phem thiab na, txhob txhawb siab thiab, thiab muaj siab los thaij rau hauv no peb sawv daws saib na. Cov tsis nyiam los ho pab nias taub teg pub, ho cov tsis xav saib los ho phaj dhau plaws na yom. Ces zoo zoo nkauj no na, zoo nkauj tshaj plaws li. Tus no yog tus dawb, tus pom pom kiag ces nws yeej dawb mas yom. Tus no yog tus kub twm dawb. Ho lub cav yog lub no, lub cav txiav, lub cav phaj liv cov kuam ces yog lub no na. Lub no ces yog lub cav phaj liv txiav. Ub, tus no mas ua tau los loj heev, lawv ob tug os, lawv ob tug. Lub no yog lub cav txiav tau, ua tau cov kuam no zoo nkauj tshaj plaws. Lub no yog lub cav na. Hauv no ces yog cov hmoov, no ces yog cov hmoov dub hmoov dawb sib xyaw pes dawb. Cov no yog cov tsig txiav los ntawm lub cav no los. Lub cav no ces yog lub cav phaj liv cov kuam no. Ces yog leej twg xav tau ces wb muab wb tus fev tso hauv no ces sau ntawv ncaj qha tawm wb tus fev na, wb tus pij xej. Ho xav tau npawb es los kuv mam muab npawb es tso hauv no thiab. Ces leej twg xav tau no ces message hu tau na. Thiab muaj laj qha xooj thiab, tam sim no ces ntuj los los nag ces yuav tau ib nyuag ua qeeb zog na ces kuv los thaij li no peb saib, leej twg nyiam no ces ho pab txhawb nqa peb thiab os. Ces ntawm no nws yog lub cav na, nws yog lub cav txiav cov kuam no thiaj li phaj liv tau na. Ces cov no nws yog cov nplais kub twm es yus muab npam npawm ces peb yeej ua sw vog li no. Ces yog tias leej twg ho ntshai tsam peb ua khoom ploov los saib na, khoom ploov khoom theb los nej ntsia nej paub kiag na yom. Ces ntawm no ces nws yeej yog kub twm tiag tiag na, yeej nqis pees hnyav tshaj plaws thiab mas ua laib na. Ces yog leej twg xav tau no ces hu kuv ncaj qha tom fev na, ho leej twg cov pom los ho tsis nyiam los ho txhob sau ntawv phem phem rau kuv thiab os. Ho leej twg ho xav txhawb nqa kuv los ho pab los nias ntiv tes pub kuv thiab na. Ces cov no yog lub hauv paus na, cov ntsis puas tab wb thaij thaij pem nej ces lub pem yog lub ntsis os, cov no nws yog lub hauv paus na. Nws yog lub hauv paus no ces lub hauv paus no nws kuj muaj nws nqi thiab os, lawv kuj yuav mus ua tshuaj thiab na yom. Lub hauv paus no nws muaj nws nqi na, lub hauv paus no nws yog kub twm dub os. Ho cov puas tab wb thaij pem ces yog cov ntsis na, lub ntsis na. Ces lub hauv paus no ces ua tau ntau ces mam khaws cia ces Nyab Laj mam li tuaj yuav thiab Suav mam li tuaj thauj pais thiab no yom. Ces tsis paub tias lub hauv paus no lawv yuav mus ua dab tsi lawm. Ho cov ntsis no ces peb ua kuam na, ces kuj zoo tshuaj lub hauv paus no na. Tus dub mas kuv kuj tsis tau siv thiab, kuv siv tus dawb kuj ok kawg thiab. Ces yog leej twg ntshai tsam peb cov kuam yog kuam ploov los hu rau kuv, kuv qhib koob tau nej saib lub sij hawm thaum peb ua tib si na. Ces no ces kuv los tsom li no peb saib xwb na. Ces leej twg los pom los ho pab nias taub teg pub kuv thiab. Hnub no yog lub hauv paus na. Ces cov no ces yog lub hauv paus kub twm, hauv paus kub twm es muab phua tau zam xim no ces muab xa pais thiaj xa tau na. Ces muab ua kheej kheej thiaj zoo nkauj li no. Cov no ces yog lub hauv paus kub twm, nws zoo no, nws txaij txaij lub no lub dawb, nws dawb dub. Hauv no ces yog muab zam xim. Cov no ces muab zam xim, cov no ces xa no ces thiaj xa laib. Yog hais tias phua kiag li ces xa tsis laib, xa no thiaj xa laib. Muab li no tuaj txog ces tsis nyiam ces muab cov xim no lwv tawm. Ces xa no thiaj xa laib, yog phua ib nplais ib nplais ib yam hnub kuv thaij na ces xa tsis laib. Ua no thiaj xa tau na. No kub twm dawb, kub twm dawb nyias nyias yom. Peb muab ua xim li no ces kom nws xa laib. Yog tias koj tsis ua xim lub no ces mus tsis dhau. Ho cov no mas rau twj kuam, cov no mas rau twj kuam, rau twj kuam ces ua zoo nkauj no, zoo tshuaj heev na, rau twj kuam. Hais dab los zoo ho, zoo los ntshav ntswg ne, zoo, lawv hais tias zoo koob phob ne, zoo txhua yam na, riam raug dab tsi raug tej ntawd zoo tav huv, zoo mob plawv ib si lub no ne. Koj coj mus ces koj, nws yeej tsis yog peb ua xim os, cov no mas nws yeej yog xim zoo li no. Koj muab tshiav laib kiag ces hauv qab mas nws zoo no. Ces nws muaj tus ntug no, ho yog kub twm dawb los no mas nws tsis muaj. Kub twm dawb no ces nws nyias no, qhov no mas daj daj no mas peb muab xim, muab xim coj los pleev. Cov daj no ces peb muab xim pleev kom xa tau. Yog tsis pleev xim no ces xa tsis laib. Yog tsis pleev xim no ces xa tsis tau. Tiam sis yog tias tuaj txog ces yuav ua tshuaj ces muab ntxuav, muab ntxuav ces cov xim no mam tawm los. Tuaj txog ces yog tias leej twg xav hais tias lam yuav lub daj no los tsis ua cas, nws sab hauv no yeej tsis pleev li. Nws yog pleev sab saum no kom xa laib kom lawv hais tias cov khoom no nws yog yas no na, ces yus thiaj xa laib. Yog tias koj cia li xa kiag lub tsis ua xim ces xa tsis laib. Cov no mas nws zoo tshuaj heev tiam sis cov no nws tus nqi kim kawg, mob kab phob tshaj plaws, thiab mob plawv mas zoo tshaj plaws li no. Nej twg xav tau ces sau ntawv rau wb na. Ces wb los thaij li no peb sawv daws saib xwb os. Ces leej twg los los ho leej twg ho pab los share rau wb thiab na. Es peb mam li sib ntsib dua lwm daim os.